تلمدا مال نبيتني أيو في أبو إفيتي تجاري دلقو هذا في أبا إفيتي جالوان كي كإسلاما غاري دلقون هركا في فولان اتتولون جنة نما جيستي تنا رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كما في الحديث الذي رواه الإمام مسلم أيضا في صحيح رحمة الله عليه رحمة واسعة حديث نكونيس أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال رغم أنفو فنيان إساء لفت متأني جراجي فنيان لفت متأني جرا إيغنا فنيان لفت متأني جرا إيغنا فنيان لفت متأني جنا من أدرك أبويه نمني دكابي أبو في أيو إساتي نمني دكابي إن الكبري دلوم برد إساني دلومي هذا في أبا كيتي نمني دكابي أحدهما تكو إسان لميني يوكا أيوتي تجرا يوكا أبو كيتي جرا أو كليهما يوكا شوف إسان لميني تتي نمني دكابي جنة فلم يدخل الجنة جنة هنسن خاب وخسر جتشوب الرغم أنفن تكاتي جرا هونغوي جرا كساري جرا جالو وانكي أيوتي يوكا أباكي يوكا إسان لمانو يرو دلوما سنتي اتدك أبدي حركا في فولا يوتا لو تنولي ibidda jahannam seentaan hunjaju jiraawar wal iyaadu billah yoo ammoo akkasitti isaan dhaqqabdee tola itti oolte warra jannataati jee isiniif maatii teessanuu rabbi warra jannataa isinaa godhu dhukkuba guddaa ammaan tana nutti jiru jaalowwan kiyya ka islaamaa irra hedduu dardaraatii fi shamaraa yoo laalte warabbil kaaba haadhaa fi abbaa isaanii hin kabajanii yoon isin hin jeekam jette gurra kiyyaan ganduma kana keessatti salaatee nuti deemu ummaa isii ta'arrabsitu ijatii yaanin agare gurra kiyyaanin dhageensi hin jaajalo aboo barfaaraadhaa bar isiin tun umaa takkan beetuu bar akkana ja'an naangalle an jaalowwan kiyya mee nama tokko haadhaa fi abbaa isaa harkaa fi fuulaan itti hammaatee nama isaaf dabarte naa yaamame nama milkaawe naa yaama kamaraate ganduma keenya keessaa akkana ummaa isaa katumuu ture arrantana nama maraate akkanaan isinii baasa ajallakumullah haadhaa fi abbaa keessan ana hoggumee kaan isin hin jeebar nagaafadhaa hin jiranii laa tas'ali xabiib is'alil mugarrib doktora bira dheeyxee qorichan barbaadina obboleeso nama dhukkubni san madaan san isa tuyte gaafadhu ana nagaafadhuun sin jeebar ajallakallah haadhaa fi abbaa warra akkaa gara qabu rabbiin naa kanne rahmatullahi alayhimaa rahmatan waasi'a garuu du'an jaynummaa tanarra kana guddise abbaa kiyyaan sinja silaa arraan tana isaan jiraatani miila isaanii jalaa hin sosso'uun sinjaa obboleeso waan arkachuu feete isaaniif tola oole ni argat hadiisa ustaadii akkamitti haffasdeenan jaa ani gaafa ummaan tiyya jirtu oduun mallaa lamaan hin dhungonne an baheen beekuun sinjee bar habiibi ani maal faranjii marre laa obboleeso qur'aanaa fi hadiisni odeesee bar haadhaa fi abbaa keetiif gaarii ta'u waan feete argatte hifzii qur'aanaa feeta karaa laafatti hifzii hadiisaa feeta karaa laafa qur'aanaa fi hadiisni akkasii galuu feeta haadhaa fi abbaa kee qabadhu jaartii saaliyaan fadha jettu isaan lamaan qabadhu nama isaan daran allah malee jalla jalaalu nama isin jaalatu ni beeytanii obboleeyyan kiyya ni dhufti bargaa fi sababaa daawwatti rahmata rabbiitiin du'aa'iin nu godha rabbiin ikhlaasa ittibaa'a sidqii fi istiqaamaa nu haa kennu biyya meeqa bara amma deddeemnee ni goonaa miti akkamitti sii dabartee naan jee guyyaan tokko daakillee inni jira wallaahi akkami bakka tana geessee jennaan inni waan takkumaan jeenan inni beeytee waan biraa eega nuuf hin gallee miti maatii ni qabdaami maatii tee jabeessadhu you wanna be successful family first adeemu isaan qabadhu you will be successful karaa biraatiin barbaadda jaartii qabda jaartii tee qabadhu haadhaa fi abbaa karaa jannata si geessa jannata akhiraa dura jannata addunyaatiin sin jaabara obboleeso jannata akhiraa dura ta'asii seenuudhaaf haadhaa fi abbaa keessanii harkaa fi fuulaan itti tola oolaa yoo allah qofa jalla jalaalu faalleessaa isin hin jaan yeroo san hin dhagayinan areeda murgoo sin jette ummaatti hin dhagayoon koofiyyaa firraa fuudhoo naan jette hin dhagayoon maaliif waan hin jirre gaatun waan biraa ammoo alarra'si wal eeyniin sin jaa haati yoo naan jette hin dhagayoon obboleeso وان برامو لا صلاة بر يو يطول الكلام صلاة سنة أتي صلاة جو يو أمان تسيامتي صلاة سنة سنجابسيتي أماتي تف أوجو قبدا فردي قفين بلزين الرانتنا أمو أكا أغرتون سنجابر أمة إساء على دابتي دو
ummaa isaa arrabsa irra dhadheerata jaalawwan kiyya nama ummaa isaa hin kabajne abbaa isaa hin kabajne anaa fi ati nu kabaja